pead uuesti tegema , ma arvan . ma pean uuesti tegema , sest et mul ei läinud . tere pärastlõunat ja tere tulemast bränd nimega Sina juba 30. laivi . me hakkasime neid laive tegema üsna koroona alguses selleks , et võib-olla rohkem inimestele rääkida , kui suur kasu võib olla persooni brändingust hästi erinevatest valdkondades ja me oleme nüüd nende üsna mitme kuu jooksul väga palju põnevate inimestega vestelnud sellel teemal , toonud väga palju näiteid ja täna meil on ka väga huvitav teema  on siis tööandja bränding ja meil on eraldi siis üks väga tore ekspert selles vallas meiega täna siin vestlemas , aga enne kui sa meiega veel kohtunud ei ole , siis me räägime hästi lühidalt sellest ka , kes meie oleme . tere ka minu poolt ja rõõm teid näha , tore , et väga paljud jälgivad meid juba mitmeid-mitmeid nädalaid ja mul on siiralt hea meel näha ja saada võimalust rääkida nii ägedate , põnevate , säravate persoonibrändidega . aga kui me ei ole sinuga veel kohtunud , siis mina olen Luise Saue , olen Goal Marketingi strateegia koolitaja , aastaid tegelenud ettevõtlusega ja viimased aastad aitan erinevatel ettevõtetel saavutada nende eesmärkidele kui sotsiaalmeedia . kui me räägime sotsiaalmeediast , siis me ei saa mitte rääkida persoonibrändingust , sellepärast et inimesed alati ostavad inimesi , mitte tooteid ega teenuseid . ja see on ka üks teema , mis tegelikult meid Eveliniga ühendab ja meie sünni säravab ajab . ja minu nimi on Evelin , sarnaselt Olesiale , ma olen hästi pikka aega ka tegelenud müügi ja turundusega , aga väga palju ja suure osa sellest just nimelt korporatiivmaailmas , mis näitas ka mulle seda , et kui oluline roll tegelikult persooni brändingul on selleks , et ka sellised suured ja korporatiivsed brändid inimlikuna näiksid . ja ma ise hakkasin paar aastat tagasi ettevõtlusega tegelema , siis saime ka Olesiaga tuttavaks ja nüüd eelmise aasta detsembris andsime välja siis sellise raamatu brändnimega Sina , mis on siis 100 väga praktilisest sammust kokku pandud , et kuidas siis oma persooni brändi paika panna ja täna me teeme ka tegelikult väga palju erinevaid koolitusi , meil on online'is veebiakadeemia , millega igaüks saab igal hetkel liituda ja siis oma persooni brändi seal teadlikult kujundama hakata . aga täna me tahame rääkida hoopis tööandja brändingust , mis on väga-väga oluline osa meie meelest ja seotud nii persooni brändinguga kui tegelikult ka üks hästi oluline osa korporatiivbrändingust ja me kutsusime siia täna Helena , keda me tahaks , et Helena ise ennast tutvustab , et nii palju kui meie teame , et ta töötab Aprangas , on hästi pikka aega tegelenud personalitööga , aga tegelikult tal on nii palju teisi teemasid ka , mis tegelikult interneti avarustest välja tuli , mille kõigega sa tegeled , nii et räägi ise , mis siis need teemad täpselt on . tere ! et ja ma tõesti olen päris pikka aega olnud personalitööga seotud , et ma hakkasin mõni aeg tagasi seda siis kokku liitma ja avastasin , et peaaegu 20 aastat tuleb täis . see tundub pisut uskumatu . et jah , kuskil 20 aastat olen ma olnud seotud personalijuhtimisega , aga lisaks sellele ma siis tegelen koolitustega , ehk siis ma olen Belgia koostöökunstikooli kaaskoolitaja ja treener  olen coach , mentor , et need on minu sellised võib-olla põhilised asjad , millega ma siis igapäevaselt tegelen . aga räägi äkki sellest ka , et milline üldse sinu seos tänasel päeval on olnud brändingu , persooni brändingu või siis ka tööandja brändinguga ? ma arvan , et see teema on kogu aeg kaasas käinud , et noh , praegu võib-olla räägitakse sellest oluliselt rohkem kui varasemalt , et ja praegu on ta just võib-olla väga palju ka seotud sellise persooni brändinguga , et varasemalt võib-olla ma pöörasin rohkem tähelepanu tööandja brändingule , ehk siis kui ma töötasin näiteks Ergioskis , ma töötasin seal kuskil 7,5 aastat , siis seal tööandja bränding mängis väga-väga suurt rolli , ehk siis me soovisime väga kõnetada natukene teistsugust sihtgruppi , keda me senini olime kõnetanud ja see tähendas seda , et pidime hästi läbi mõtlema , et kuidas me jõuame nende inimesteni , kuidas me välja paistame , mis meie enda inimesed räägivad ja mida aeg edasi on läinud , ma olen aru saanud tegelikult sellest , et
et lisaks siis sellele tööandja brändingule, millest me räägime, on tegelikult nii-öelda iga töötaja nii-öelda see persoon, kes kannab edasi siis seda nii-öelda ettevõtte brändi ju tegelikult. Ja noh, täna nüüd olen ma rohkem veel aru saanud sellest, et väga oluline on ka see, millised on nii-öelda juhtide kuvandid, et kuidas juhid oma, nii personalijuhid kui tegevjuhid, turundusjuhid, mis iganes positsioonil juhid ka siis ennast siis kuvavad välja poole. Kui palju te kasutate sotsiaalmeediat selleks, et teie tegevjuhtide ja ka töötajate persooni brände kasutada turundus kommunikatsioonis? Mina asusin Prangasse tööle 1 aasta tagasi. Ja no, natukene peale aasta 3 kuud ja me oleme selle aja jooksul hakanud Eestis tegelema rohkem persooni brändinguga ja tööandja brändinguga, sest kui me oleme Leedu ettevõtte ja Leedus on Abranga väga-väga tuntud tööandja ja inimesed tahavad tagasi sinna tööle minna, nad teavad väga hästi, millest jutt käib. Eestis Abranga kui nimi tegelikult nagu tööandja ei ole nii väga pildis olnud, et me oleme nüüd selle aasta jooksul püüdnud leida siis või teha neid samme, mis aitavad meil jõuda tööandjana rohkem pildile. Et me kasutame näiteks Instagrami, kus me siis jagame oma tegemisi. Meil ei ole täna veel väga palju jälgeid, aga me siiski tegeleme sellega. Et me kaasame enda töötajaid, meil on erinevad väljakutseid ettevõtte siseselt ja mida me siis jagame ka välja poole. Nüüd on võib-olla põhikanalid ja noh, Facebook siis, eks ole. Et kui sotsiaalmeediast rääkida ja siis mina ise rohkem siis LinkedIni kaudu, noh, samamoodi jagan ka enda tegemisi, et mis toetab ka tegelikult siis seda tööandja brändingut. No näiteks ka see, et kui me personalipraktikus tegime persooni loo, siis see oli ka üks viis tööandjana ikkagi rohkem esile tuua ennast. Ja kui korona aeg oli, siis me tegime ka selliseid, kui me kauplused olid kinnis, me tegime kaupluse juhatajatega siis need Zoom koolitusi ja arutelusid. Ja seda me kanastasime ka meedias. Ehk siis me tahtsin väga näidata, et tegelikult meil siin sees asjad toimuvad, aga väljapoole see ju ei paista, kui me seda ise ei ütle, et meil on äge töötada. Räägi selles ka, et meil kindlasti kuulavad hästi erinevad inimesed, et mõned on väga palju tööandja brändinguga kokku puutunud, aga osad võib-olla nii palju ei ole. Et mis sinu jaoks on, kui lihtsalt kokku võtta üldse tööandja brändinga, miks sellega üldse tasuks tegeleda? No ütleme niimoodi, et kui inimene valib endale töökohta, siis see, mis tunne tal tekib selle ettevõttega, see ongi tegelikult see, mis on nii-öelda see nii-öelda branding, et see, et kas ma tahan selles ettevõttes töötada, kas ma tahan sinna minna, mis tunne minu sees tekib. See tunne tekib läbi siis need erinevate kokkupuudete, kas siis varasemalt kliendina või siis kellegi sõprade käest kuulduna või meedias kajastatuna. Et minu arust see tööandja branding on tõesti kogum siis nendest tunnetest, mis inimese seoses siis mingisuguse kas siis inimesega või ettevõttega on tekkinud. Et minust on ta nii tunnetuslik, teistpidi on ta väga mõõdetav numbrites. Ja kuidas sa hindad, et kui kaasatud on tegelikult teie töötajad, teie tööandja brändi kuvandi loomisse, et väga paljud ettevõtted tahaks, et nende olemasolevad töötajad aktiivselt räägiks ettevõttest ja oma kogemusest, aga teiselt pool tegelikult töötajad väga ei taha, et kuidas teie kogemused on? Meie kogemus on see, et nagu ma ütlesin ka, et me alles alustasime selle teemaga ja me teeme tegelikult üle gruppi sellist strateegilist brändingu kujundamist nüüd, et me oleme, ütleme nii, et kõik algab ettevõttes seest, ehk siis me tegelikult olemegi nüüd kaardistanud ära selle, et mida meie inimesed üldse ettevõttest arvavad ja mida nad hindavad ettevõttest, enne kui me saame üldse välja poole ju ka hakata kuvama. Et ma arvan, et meie inimesed tahavad välja poole öelda, et nad töötavad Prangas, sest meil on väga-väga lahedad kaubamärgid, kus töötada. Aga ma arvan, et nad ei ole võib-olla seda endale nii palju veel teadustanud, et me töötab väga palju noori inimesi ja teadagi noored kasutavad ju TikToki, Snapchati, Instagrami,
ja tegelikult nendes feedides jookseb kogu aeg midagi , kas siis Saarast või Perskast , Vullanderist läbi , et nad tegelikult kajastavad , kajastatakse nagu erinevaid asju , aga täna me püüame kaasata oma inimesi rohkem nii-öelda teadlikumalt , ehk siis me oleme teinud ka koolitusi . näiteks meil käis Fit Laura käis rääkimas , et kuidas siis ennast üldse sotsiaalmeedias kajastada , et kuidas saada jälgijaid juurde , milliseid pilte üldse teha , et see oli hästi põnev koolitus , et me nendega kindlasti jätkame selleks , et töötajad üldse oskaksid väljapoole siis näidata , et ja sellist kvaliteetset sisu luua , et meil on selliseid plaane , aga ma arvan , et me oleme täna sellises hästi nagu algjärgus hetkel veel . Aga te olete juba alustanud , et see on juba väga suur asi , et te olete sellise teadliku tööandja brändingu kujundamise ette võtnud , et mis soovitused sul on nendele , et kes võib-olla alles alustavad või ei ole seda veel nii-öelda selliseks konkreetseks plaaniks pannud , et sa ütlesid , et hästi oluline alustada on võib-olla siis sellest hetkeolukorra kaardistamisest , et noh , kuidas seda siis täpselt teha ja kui detailne tegevusplaan teil siis üldse paigas on või kuidas teie seda teete ? Et kaardistada saab tegelikult erinevalt , et kas teha intervjuusid töötajatega , see sõltub , kui suur on ettevõte või teha küsitlusi , et meil oli nii küsitlus kui siis nii-öelda valimik intervjuusid , mis läbi viidi ja see tehti siis Leedus , Eestis ja Lätis , kõikides kolmes riigis . et sealt saab tegelikult teada selle , et kuidas inimesed ettevõtet näevad , kas nad soovitaksid ettevõtet teistele inimestele tööle tuleku mõttes , mida nad üldse ettevõttes hindavad , millised hüved neile meeldivad , kuidas nad meie brändidega üldse suhestuvad ja nii edasi , et ma arvan , et see on nagu see , et saab päriselt teada , et see võib olla ka see , et töötajatel mingid asjad üldse ei meeldigi näiteks , aga see on ka info ja see on oluline , sest see tähendabki seda , et kui me näiteks ütleme väljapoole , et meil on väga paindlik tööaeg , aga tegelikult meie oma töötajad ütlevad , et see ei ole paindlik , et siis me ei saa seda tegelikult välja öelda , siis me anname väga vale sõnumi , onju . et kui me oleme nii-öelda ära kaardistanud selle , mis toimub , et siis me saame väljapoole hakata ütlema neid asju , et miks tasub Aprangasse tööle tulla , mis meie juures on lahe töötada . et ma arvan jah , et alustada jah , sellest nii-öelda olukorra kaardistamisest ja et see peab olema aus , ehe , siiras , et ma arvan , et see on kõige tähtsam , et võib müüa tööandjat küll väga ilusas pakendis , aga kui seda sisu ei ole , siis tegelikult sa ei saa püsivaid töötajaid ja sa ei saa töötajaid , kes nii-öelda on hingega sinu siis need sõnumikandjad ka siis , kui nad ettevõttest lahkuvad . Aga on teil see tegevusplaan ka kuidagi niimoodi , ma ei tea , kuu täpsusega või mingit konkreetset eesmärki või kuidas see täpselt teil kujuneb ? ja et need uuringu tulemused tegelikult said meil valmis veebruaris ehk siis vahetult enne koroonat ja praegu me ootame ka oma Leedu kolleegidelt siis ülevaadet , et kuidas me nii-öelda Baltikumi üleselt läheme brändingu teemaga edasi , et millised tegevusplaanid on , aga mis meil täna on näiteks iganädalaselt on niimoodi , et meil on kõigepealt meil on nii-öelda kuuplaan , mida me siis personaliosakonnaga teeme , kus me siis , kuna meie turundus on Leedus , siis meil on see tööandja branding väga tugevalt ikkagi personaliosakonnas , et meil on kuuplaan , mis on jaotatud nädalaplaanideks ja päevaplaanideks , et mida me kajastame , et millal näiteks me teeme lugusid oma töötajatest , meie värbamisspetsialist käib kaupluses ja ta küsib iga siis ühe töötaja käest näiteks kolm küsimust ja me tutvustame oma inimesi näiteks läbi selle  et või siis , kui on , oletame teile Halloween , siis meil on näiteks üleskutse , Halloweeni üleskutse , et meil on nagu sellised tegevusplaanid on enda jaoks nagu paigas , et just nii-öelda ma seda ise sotsiaalmeedia plaaniks siis onju . et ja me vaatame iga teisipäeval selle üle , et update ime , kui vaja , aga jah , et see on , et me püüame sellest siis nagu kinni pidada , et siis ta annab sulle ikkagi mingisuguse raamistiku ka , et sa ei unustaks midagi ära ja siis tekib selline järjepidevus ka  kui palju te koolitate või teil on plaanis koolitada oma töötajad , et nad mitte ainult ei oskaks võib-olla kvaliteetseid pilte Instagramist teha , vaid ta teaks ka seda laiemat pilti , et millised on teil tööandjana eesmärgid ja kuidas nimelt igaüks tegelikult saaks panustada sellesse ?
see on hästi hea, et sa olis seda küsisid praegu üles, see oli mul peas enne, aga läid nüpsus ära, et meil on nüüd 2021 koolitus kalendris ja koolitusplaanides täiesti sees, siis tööandja brändingu teemalised koolitused meie töötajatele. Et ja koolitusi teevad tegelikult meie siis kolleegid Leedust ja meil on ka siis väljast inimesi, kes tulevad rääkima. Et just tõsta seda teadlikkust tööandja siis brändist ja siis sellest nii-öelda sõnumi edasiviimisest. Aga ma küsiks sinu kohta, et sul lisaks ranga tegevusele tegeled ka enda asjadega ja väga tihti meil inimesed küsivad, et kuidas siis ühendada erinevad valdkonnad, kuidas teha niimoodi, et erinevad tegevused toetavad, mitte ei konkureeri üksteisega. Kuidas sina oled seda lahendanud ja kui suur roll on sul enda persooni brändil seal? Õnneks ma olen juba päris alguses leidnud endale valdkonna, mida ma väga armastan, et tööinimestega. Ja nüüd minu muud tegemised on tegelikult hästi palju seotud, et nad on seotud koolitusega, ehk siis juhtide meeskondade arendamisega ja coachinguga. Ja Prangas on hästi tugev coachingu kultuur, et just selline töötajatega rääkimine ja just selline coachi juhtimistiil, et see sobib nüüd väga hästi. Aga jah, nad on teemad on omavahel hästi kokku põimunud, et nad ei konkureerigi, et pigem võib-olla on see aeg, et kõige jaoks nagu aega leida. Ja ma arvan, et hästi oluline on tegelikult see, et kui ma olen Pranga personal juht, et siis mis sõnum on see, mida mina välja pool annan või millised minu tegevused on, et kui ma teen ka koolitusid, siis ka näitab, ma arvan ka seda, et ma hoian ennast alati teemadega kursis, ma hoolin tegelikult, et selles valdkonnas toimuks areng. Et ma arvan, et on hästi tugevalt nagu oma vahel seotud. Ma uurin selle kohta ka veel tagasi tulles Pronga ja tööandja brändingu juurde korra, et noh, suuremates sellistes ettevõtetes ja korporatsioonides on kindlasti oluline teema ka infovahetus ja mingis mõttes ka see, et kui on personali osakond ja turundusosakond ja siis võib-olla ka, ma ei tea, sise- ja väliskommunikatsioon ja nii edasi, et kuidas te seal nagu, et kas te seal teete ka nagu sellist väga selget koostööd, et noh, tihti, mida ma kõrvalt kuulen ka ettevõtetes, et tihti see korporatiiv branding läheb ühte rada ja tööandja branding läheb teist rada ja siis vahepeal keegi veel üritab tegeleda töötajate persooni brändidega, et kui hästi teie olete nii-öelda vihmavarjuna kokku võtnud kogu selle brändinduste? Ütleme niimoodi, et ma ei saaks öelda, et meil kuidagi need asjad nagu eri suunda läheksid. Et meil on selline väga läbimõeldud infoliikumine ettevõttes. Et me hoiame oma töötajaid kursis läbi Facebooki gruppi, mis meil on sisegrupp. Meil on igakuine infokiri, mis on alati selline, et seal on ettevõtte infot, aga seal on ka tihti peale persoonilood, midagi humoorikat, õnnelikud sündmused, mis iganes. Ja ütleme niimoodi, meie ettevõttes on veel see huvitav asja ka, et personalijuht siis cirka 70% tööajast tegelikult käib kauplustes. Et ma tegelikult käin reaalselt inimeste juures, ma suhtlen inimestega, eks siis infovahetus on ka seda pidi. Plus ka töötajad omavahel siis on grupid, et kus siis seda infot jagatakse. Ja kui meil tuleb nii-öelda grupp üleselt infot, et siis samamoodi me tegelikult jagame kauplustele ka, et ma ütleks, et ma olen nüüd Prangas olnud juba mõnda aega ja siin on tegelikult hästi läbipaiste on kõik. Et kui mingi teema, siis me räägime, et ei ole nagu seda, et seda me ei saa kajastada või seda me saame kajastada, et me kuidagi saame kõigest rääkida. Et see on minu arust üks nagu märksõna ja kui sa seda teed järgid, et siis minu arust ongi kõik nagu, kõik teavadki. Aga kui rääkida igapäeva tööprotsid, siis seal on nagu nii seda, et ei tea ja info ei liigu piisavalt. Aga gruppi üleselt meil ei ole selliseid, nagu et suusad risti või et ükstab ühele poolt enn teisel pool. Ja no see on võib-olla paratamatus ka, aga Pranga on hästi hea näide, et on sul veel mingisuguseid näiteid, kas Eestist või mõelalt maailmast, et mida sa ise oled valdnud, et vau, et noh, mulle tundub, et nemad teevad seda küll väga hästi. Et ma just täna hommikul kuulisin Äripäevas ja tegelikult nüüd tegime veel järjekuulemist ka, et Bolti juht rääkis, kuidas nemad toimetavad, millised on ettevõtte arengud ja tegelikult
selle ettevõtte puhul näiteks on tõesti nii, et nad ei tegele otseselt nii-öelda tööandja brändinguga, et nad ei ole tööandjana otseselt silmas, aga läbi juhtide ja läbi nende tegevuse tekitavad nad tunduvad, et selles ettevõttes tahaks töötada või võtame Veriffi näiteks või Nortali või isegi noh, ütleme Elise samamoodi, kes sain mõni aeg tagasi väga-väga tugevalt tegelesid tööandja brändinguga. Et minust nagu üldse on väga palju juba ettevõtted, kes on pildis, et keda nagu imetleda ja mõelda, et nagu, mis tunne küll selles ettevõttes oleks töötada. Et ma arvan, need on need näited, et tegelikult Eestis on ka võtame Swedbank näiteks, SEB, et ettevõtted on minust nagu ikka päris palju ja no väljas pole Eestit tegelikult samamoodi on ettevõttes. Palju teie ettevõttes aitate teie töötajatel teadlikult tegeleda persooni brändinguga ja kui jah, siis mis on see konkreetne tegevusplaan on? Et kui teadlikusest rääkida, et siis tegelikult läbi need koolitust, mis me planeerime, praegu on näiteks siis hommiku koosolekud või siis tõesti, kui ma ise käin nagu kauplustes, et meil otseselt täna ei ole niimoodi, et ma saaks öelda, et jah, me nüüd oleme seda kogu aeg teinud, et pigem me oleme näiteks meie oma infokirjas teinud sellised uudisnukukesi, pööranud sellele tähelepanu, et kui näiteks teha postitusi, et miks, mida seal nagu kajastada ja miks ja nii edasi, ja me oleme sidunud seda näiteks uue töötaja koolitusega, et kui inimesed meile tööle tulevad, siis me teeme alati uue töötaja koolituse, et siis me seal kindlasti nagu räägime ka nendel teemadel ja näid tutvustame meie siis sotsiaalmeedia kanaleid. Et, aga ma arvan, et Prangal on veel päris palju asju veel vaja ära teha, et tööandja brändingu teemadel. Ja see tekitab just sellist hästi head ootusärevust, sest meil ei ole midagi, mida peaks ümber tegema, et meil on nagu hästi hea nagu pinnas. Ja mis nagu on veel tore, et meie kaubamärgid on tegelikult väga tuntud, kui võtame näiteks Saara on ja või ma ei tea, Pranga Aldo, et siis mida mina näiteks näen on see, et kui keegi meie kauplusesse läheb, siis et kui ta näeb seda kliendi teenindajat või siis noh, ta lähebki nagu mingi toodet ostma, et ta tegiks see mõte, et vau, et selles poes oleks nagu päris äge töötada. Et see võiks olla nagu see, kuhu tahaks ühel hetkel jõuda. Ja meie enda töötajad, et kui me neid ka koolitame või meil on uue töötaja koolitus, et siis me alati nagu ikkagi rõhutame seda, et iga töötaja, kes kokku puutub kliendiga või kes kaupluses on, ka tegelikult ka väljaspool, kuidas tööandjast räägib, on tegelikult see sõnumikandja. Aga ma arvan, et kõik inimesed, no meil on 350 inimest, ma arvan, et nad kõik täna ei mõtle, aga päris sellisel viisil on. Aga ma arvan, et enamus neist on ikkagi uhked, et nad töötavad meie ettevõttes. Sa ütlesid, et sa oled ise töötanud peaaegu 20 aastat personali valdkonnas, et see on hästi pikk aeg, et kuidas teie valdkonnas, et kas tehakse ka omavahel koostööd ja jagatakse neid parimaid praktikaid või kuidas see info liigub? Ja kindlasti, et on ju erinevad Facebooki gruppid, kus see info liigub, mõnikord minnakse koos lõunale näiteks, et ma arvan, et see omavaheline suhtlus kindlasti on. Et, ja noh, plus see, et sa jälgid ka kõrvalt, mida keegi teeb ja kui sa näed midagi nagu ägeda, siis ikka kirjutad või küsid, et kuidas sa seda tegid või et äkki on mingit nõu anda. Minust, kuna personali inimesed nagu nii on väga suhtlejad inimesed, et siis nad on avatud ja nad otsivad neid kontakte ja nad rõõmuga jagavad neid praktikaid, et ei ole nii, et hoian ainult endale, vaid et kui kutsutakse ju ka ettevõtetesse. Et ma mõni aeg tagasi käisin Pipedrive'is ja korraldasid siis just personali inimestele, siis sellise, minust oli see paare korraldatud, kus siis Pipedrive'i personali juht ja ka erinevad teiste valdkondade juhid tutustasid ettevõtted ja rääkisid, et mida nad teevad ja kuidas nad teevad. Ja. Et see teavamist on. Palju teie oma ettevõttes panete, aga panete reegleid paika, mida teie töötajad võivad jagada seoses oma tööga või mitte. Väga tihti ettevõtted juhid just tegelikult kardavad seda, et oma töötajad hakkavad postitama sotsiaalmeedias ja tänu sellele ka tegelikult töötajad pigem on tagasihoidlikud sellesse. Kuidas teie kogemused on? Ütleme niimoodi, kuna meil ei ole niimoodi seda, me ei ole veel ära rikutud kuidagi, et siis meil seda hirmu ei ole. Me ei ole pannud selliseid
väga rangeid reegleid tegelikult paika. Et pigem, miks me need koolitusi teeme või mis me räägime, on see, et see sõnum ja see pilt, mis jõuab sotsiaalmeedias, et see oleks kvaliteetne. Et see on, ma arvan, et oluline, et seda teadlikust tõsta. Aga kuna me inimesed ei ole väga palju postitanud, et me täna tegelemegi sellega, et tekiks see regulaarsus, siis on hästi hea seda suunda nagu kätte anda. Ja kuna meie süsteemid on läbipaistvad, siis meil ei ole ka midagi karta, et nad võiksid jagada midagi sellist, mida me ei taha, et nad jagaksid tegelikult. Ja. Kas teil on ka oma ettevõttes sees välja mõeldud nagu sellised erinevad tasandid, et ütleme, et mingid infot, mida te jagate kõigile ja siis võib-olla mingid sellised juba, kes tahavadki tegeleda sellised professionaalsemad brändisaadikud, et nendele siis veel midagi eraldi või see praegu on veel selline tuleviku muusika või? Meil tegelikult nüüd, et selle aastal ei ole, aga meil on varasemalt olnud ambassadorid valimine ja meil on terveks aastaks siis ambassadorid, keda siis koolitatakse Leedus ja nad ongi üle Baltikumi ja nemad siis terve aasta vältel teevad oma sotsiaalmeedia kontol postitusi ettevõtte kohta ja see projekt on kindlasti väga äge, et selle aastal seda nüüd veidikene siis muudetakse ja uuendatakse. Taks, et me siis saaksime sellega järgmisel aastal uuesti välja tulla, et nemad siis figureerisid meil ka töökuulutustel ja erinevates kohtades. Et ma korra näitan teile ühte asja. Et meil on selline ambassadoride raamat lausa tehtud. Vau, väga äge! Ja siin on iga ühe kohta siis täiesti lood olemas. Ja väga lahe. Ja need on need saadikud, kes teil endal töötavad, eks ole, mitte need ei ole välispidised. Ja. Just, need on meie enda töötajad, et kes siis on kogu Baltikumi töötajad, Läti, Leedu, Eesti. Ja nemad on siis need brändisaadikud. Et, ja nende on samamoodi, on eraldi fotoshootid ja neid tehakse ka siis koolitus. Aga muidu meil need tasandid väga palju ei ole, sellepärast, et meil Apranga kontoris töötabki kokku 13 inimest ja üle on kõik on meie kaupluse personal, et meil need tasandid lihtsalt ei ole nii palju, et me neid filtreid peaks väga palju looma. Aga palju neid saadikuid kokku on teil? Saadikuid oli meil, nii, ma ütlen kohe üks kaht, kümme oli see viimalt kord. Ja. Aga äge. Kui lihtne või keeruline oli neid saadikuid leida või valida, et kas inimesed ise tahtsid kandideerida ja osaleda selles programmis või pidite tulega otsima? Ütleme niimoodi, et kuna maailmaskonnast töötavad inimesed on ikka natukene edevamad, siis ikka, aga see oli kandideerimisega ka ja nad pidid ka ennast siis presenteerima, et siis need ikkagi jagub. Et ja mõnikord on ka see, et sa ise märkad kedagi, kes on selline, kes võiks olla brändisaadik, aga ta võib-olla ise ei mõtle või selle peale, et see peab olema selline nagu mõlema poolne, et ka ettevõtte poolne aktiivsus julgustada neid, kes võiksid olla, aga kes ise veel ei ole seda enesekindlus leidnud. Mõned kogemused juba olemas, et kuidas sa hindad, et mida need brändisaadikud siis ettevõttele annavad? No tegelikult nad tõstavad tuntust, nad näitavad töökohta, et nad teevad tööjuures ju postitusi, näitavad, millise igapäeva töö välja näeb, et see on tegelikult see väärtus ja kui nad seda jagavad, siis nende sõbrad jällegi omakorda jagavad edas, et ma arvan, see annab kindlasti nagu lisaväärtust. Ja nagu ma meil vestlus algus ütlesin ka, et meil töötab väga palju noori, kelle jaoks tegelikult asjade jagamine on igapäeva osa, neil käib see just nagu mööda minnes. Et siis ma arvan, et see pinnas on lihtsalt nii hea, aga lihtsalt tuleb nagu osata seda nagu õiges suunas siis liigutada. Kui palju sa ise enda persooni brändinguga tegeled, et kas see on ka selline asi, mida sa oled teadlikult nii-öelda ette võtnud või praegu kõikide muude asjade kõrvalt pigem sa nagu keskendud selle tööandja brändingu poole peale? Ma ikka kõiki teen mõlemat, selles mõttes, et minu branding on seotud ka tööandja brändinguga, sellepärast, et ma arvan, et kui ma näiteks otsin enda tiim inimesi ja mind soovitatakse ja minu juurde soovitatakse, keda öeldakse, et ta on näiteks hea juht, siis kindlasti peab olema see seotud kuidagi sellega, et millise kuvandi ma endast jätan. Et ma tegelikult tegelen sellega ikkagi teadlikult, ma mõtlen selle peale, et millis sõnumid ma välja on. Või kui ma mingi postitusi teen või artikled kirjutan, et ma mõtlen selle peale, et keda ma tahan siis kõnetada. Aga ma ei ole näiteks ka oma sotsiaalmeedia kontodel nüüd väga nii-öelda olnud ametlik. Pigem ma olen jaganud ka väga palju enda isiklikke tegemisi. Ma
võib-olla olengi püüdnud nagu näidata seda külge, et ühest küljest sa, et ütleme nii, et näiteks ma teen väga palju sporti, siis mulle meeldib nagu välja tuua seda, et ma teen sporti selleks, et õnnestuda kõikides muudes asjades ja välja pole inimesi inspireerida, et sa võiki katsetada uusi asju, seada endale uusi eesmärke ja need oma, on, asjad on omavahel nii seotud tegelikult, et see näitab ka seda, kuidas ma oma töösse suhtun, et kas see järjepidevus ja distsipliin on. Ja kõik need artiklid, mis ma nüüd olen avaldanud või koolitused, mis ma olen teinud ja ma siis sotsiaalmeedias jaganud, ma arvan, et jah, et see on tegelikult ikkagi teadlik valik. Väga tihti inimesed, mitte ainult Eestis, vaid mul on maailmas ka arvavad, et persooni branding on selline pigem enese kiitmine, enese upitamine ja tegelikult tõsised inimesed ei peaks sellega tegelema. Mida sina oled selle kohta öelda? Mina arvan, et kui sa teed seda siiralt, ausalt ja avatult ja sa tahad päriselt midagi maailmas paremaks muuta või sa tahad inimesi inspireerida või julgustada inimestel oma potentsiaali avastamast, siis ma ei arva, et see on nagu selline enesekiitmine. Et minu arust, kui ma ise vaatan inimesi, kes jagavad oma tegemisi, see pigem inspireerib mind ja paneb mõtlema, et vau, et ta teeb nagu nii lahedad asju, et ma tahaks ka proovida või see kuidagi motiveerib siit ja ma arvan, et see on nii tore, kui inimesed jagavad asju ja aga see ongi see, et kui nad teevad seda nagu päriselt ja südamest ja siiralt, mitte lihtsalt nagu filtrit luua või siis kuidagi olla võlts. Aga kui sa mõtled enda peale, sa seod tegelikult enda persooni brändi oma tegemistega, kas sa oskad välja tuua ka, mida see on sulle juurde annud? No kindlasti on saanud mulle juurde uusi kontakte, et ma olen saanud tuttavaks päris huvitav inimestega ja mul on tulnud huvitavad projekte, mida ma ütleme niimoodi, et ma olen ka see inimene, kes aasta alguses teeb listi asjades, mida ma aasta jooksul tahan teha ja ma täiendan seda jooksvalt ja selle aastal on need asju kuskil 270 mul ja ma linnutan ära neid asju, mis ma olen juba ära teinud. et siis ma tegelikult ja et siis ma tegelikult mul nüüd läks küsimus natukene meelest ära. Mis võimalusi on andnud sulle see, et mis võimalus, jah, just, et need samad asjad, mida ma tegelikult olen nagu kirja pannud, siis paljud nendest asjadest on kuidagi nagu läinud täide. Ehk siis näiteks samad artiklid, et ma aasta alguses tegelikult väga ei mõelnud, selle peale nagu nii tõsiselt ka, aga ma panin kirja, et ma tegelikult oleks tore, ma annaks selle aastal välja näiteks selline X arva artikleid näiteks või ma teeksin neid asju. Ja siis need asjad hakkavad nagu kuidagi nii ilusesti harrgnema ja see ühel hetkel avastab, vau, et ma olen kõige selle keskel, mida ma ühel hetkel lihtsalt kirja panin endale. Et ma arvan, et see pildis olemine ja enda tegemiste jagamine näiteks on toonud ka seda, et mul on inimesi, kellega ma olen varem kokku puutunud, nad kirjutavad mulle, et tead, ma ei teadnudki seda, et sa näiteks koolitab, et sa oled coach. Või siis näiteks see, et teil on prangas nii äge nagu olla, sest ma jagan seda välja poole. Et ma arvan, et see jagamine, see persooni bränd toob neid, kasvatab teadlikust ja loob uusi võimalusi. Mina pean küsima nende listide kohta, sest mulle endale ka tohutult meeldivad igasugused listid ja bucket listid, et 270 asja aastas. Kuidas, mis asjad need sul on siis? Erinevad asjad. Ma täiendan seda kogu aeg, ehk siis kui mul tekib see tunne, et ma tahan sinna veel midagi lisada, siis ma lisan. Aasta alguses, ma ei tea, kas te teate, on selline nimi nagu Gerda Rand ja ma kuulesin teda sellises podcastis nagu Täitsa Pekkis ja tema siis rääkis sellest, et kuidas ta teeb seda listi ja ma mõtlesin, et ma proovin ka. Ja siis ma tegin, et ta ütles, et 100 asja, siis ma mõtlesin 100 asja ja hakkasin vanema kirja ja ta sai rohkem, siis tuli veel ja siis tuli veel. Ja sinna läksid nagu väga erinevad asjad, et mis olid nagu erialaga seotud või finantsidega seotud. Näiteks küsige sellised asjad, et õpin prantsuse keelt. Ja tol hetkel, kui ma kirja panin, ma ei mõelnud üldse selle peale, et ma päriselt hakkan õppima seda. Ja kui oli siis koronaaeg ja oli rohkem vaba aega, ma hakkasin mõtlema lihtsalt, et mida ma võiksin aega teha, et lisaks sellele, et ma teen tööd, aga koormus on ju tol hetkel nii suur. Ja ma võtsin siis selle appi, see oli Speakly, ma arvan, ja ma mõtlesin, et õpiks keelt, et parandaks inglise keelt või õpiks, ma ei tea, itaalia keelt. Siis ma sain, et aga ma õpiks prantsuse keelt hoopis. Ja hakkasin siis prantsuse keelt õppima ja kui ma hiljem hakkasin
seda oma listi üle vaatasin , mõtlesin , et vau , et ma olingi hakanud prantsuse keelt õppima , kuigi see ei olnud mul nagu mingi siht , et ma hakkan nüüd onju . ja need listid on üliägedad , et mina ise teen ka seda bucket list'i nagu 100 asja bucket list'i , aga ütleme nii , et mul on sealt tehtud võib-olla mingi 70 midagi , aga need on ikka mitme aasta jooksul , et sinu see 271 aasta jooksul tundub nagu , et appi kui äge , et nagu kus sa nagu nii palju aega leiad , et kõiki neid asju teha on ju . ma arvan , et mõned neist ilmselt kanduvad edasi ka , et nad kõik ei pruugi nii kiiresti juhtuda , aga mulle meeldib neid asju kirja panna enda jaoks , et siis sa kuidagi annad neile juba selle energia selleks , et nad kusagilt hakkavad juba nagu looma . ja teine asi on kindlasti see , et siis kui sa paned neid kirja , siis märkad ka rohkem neid erinevaid võimalusi ja haarad nendest võimalustest kinni , et me oleme tegelikult ka raamatut praegu nii palju sinna kirjutanud sel põhjusel , et meil mõlemal oli kirjutatud selles bucket list'is , et kunagi võiks kirjutada raamatut , aga noh , me ei tea , et see kunagi toimub võib-olla pensionipõlves ja ei tea , millest kirjutada . aga tänu sellele , et see oli kirjas , siis meil ei olnud nüüd vabadust tegelikult , et see on väga hea näide . ja see kirjutamine kindlasti aitab ja ma olen oma coaching utes ka nagu mõnikord soovitanud inimestele neid asju kirja panna ja see tagasiside on olnud nagu ikkagi väga positiivne , et see toob tulemust , et on inimesi , kellel piisab sellest , et nad mõtlevad nende asjade peale  aga minule sobib see kirjutamine , et see kirjutamine töötab nagu suurepäraselt . ja mulle sobib ka , et mul on vaja nagu ka noh , teadmiste omandamiseks , mul on vaja asju läbi kirjutada , aga see bucket list'i asi ja kõik igasugused nagu igapäevased sellised to-do list'id mul kirjutades sobib ka väga hästi . aga kuidas sa , kas sa teed nagu reaalselt paberi ja pliiatsiga või sul on mingisugune nutinõuts , mida sa kasutad selleks ? mulle meeldib paber ja pliiats et mulle meeldib läbi kirjutada ja võtta see aeg ja lasta see kuidagi enda seest läbi , et kui seal võib-olla mingi aja pärast lähen kuskile nutiseadmesse ka , aga ma lihtsalt ise tunnen , et ma võtan nagu märkmiku ja ma hakkan neid asju sinna listima , siis ma pärast tõmban neid lihtsalt nagu teen need linnukesi taha , et see kuidagi mõjub nagu , ma ei tea , kuidagi nagu paremini või ma ei tea , ta kuidagi mulle endale sobib see läbikirjutamine , siis sa paned sinna nagu veel rohkem seda energiat sisse . ja ma olen ka täitsa nõus sellega , et toksimine on midagi muud kui see ikkagi päris kirjutamine . ma tahaks selle alati lahti võtta ja siis uuesti lugeda ja kaasas ka . ma tahaks sinu käest küsida personalijuhi ja coach'ina ja ka sinu enda kogemuste põhjal , et väga tihti inimesed ei taha või ei julge tegeleda persooni brändinguga just sellepärast , et see nõuab mugavustsoonist väljatulekut , et see , et me oleksime nähtavad , me oleksime pildis ja väga palju hirme , mida teised arvavad ja kuidas see välja paistab . on sul mingeid soovitusi või nippe , et kuidas seda esimest sammu teha ? ma arvan , et üldse nii-öelda oma mugavustsoonist väljaminek on inimeste jaoks raske , et tavaliselt on see , et sa pead läbi mõtlema , miks sa seda teed . see on , ma arvan , üks asi , et mis see sulle annab , et kas see on sulle oluline , et kui see ei ole sulle oluline , siis polegi sinna mõtet nagu ju minna . et aga kui see on sulle oluline , siis mõelda kõigepealt läbi , et miks sa seda teed ja kuhu sa tahad sellega siis nagu lõpuks jõuda . ja ma arvan , et kui sa teed esimese sammu , see on alati , kui sa mingit harjumust muudad või sa lähed oma mugavustsoonist välja , siis ühe esimese sammu , tegelikult kõik asjad hakkavad nagu liikuma , et lihtsalt selle esimese sammu tegemine on tavaliselt nagu kõige raskem . et kui sa oled need miksid kätte saanud , siis teed selle sammu ja siis kuidagi need uksed hakkavad avanema ja siis sa juba liigud ju teadlikumalt , et paljud asjad , mida ma oma elus olen teinud , on sellised , et ma lihtsalt lähen sinna sisse , kuna mulle meeldib väga oma mugavustsoonist välja minna ja ma proovin seda kogu aeg teha , siis see on ühtpidi hirmus , aga teistpidi ta annab nii hea nagu sellise elus olemise tunde . ja sa arened läbi selle . vabandust , ma segasin vahele , et sa rääkisid , rääkisime sellest miksist ja me oleme näinud seda , et ka tööandja brändingus on hästi oluline , et töötajad leiaksid see miks üles . me oleme enda brändisaadikute programmid just selle ümber ehitanud ja kui inimesed reaalselt saavad aru , et mis on tema suurem miks ja kuidas tema miks on seotud praeguse töökohaga , siis hakkavadki juhtuma imed ja imed ka tööandjalegi , et just
Eelmisel nädalal sain ime toreda kirja LinkedInis, üks mulle kirjutati ühe meie brändi ja saadikute programmi kohta, siis öeldi, et ma ei saa aru, kuidas nad seda teevad, et kõik töötajad on nii aktiivsed ja nii palju postitavad ja nii isiklikult postitavad, et mida sa ettevõtted endaga teed, kas ta maksab meile selle eest ekstra, aga me oleme ikkagi nagu enda jaoks leidnud seda, et see miks on see, mis paneb tegelikult töötajad tegutsema. Kui mina Prangasse tulin, siis ma enda jaoks seadsin sellise eesmärgi, et ta Pranga, kuna Pranga on paljudel noortel esimeseks töökohaks, et siis esiteks neil oleks esimene ja väga positiivne töökogemus ja arendav töökogemus. Ja teine asi, et kui nad ettevõttes lahkuvad, siis nende CV vaadates järgmine tööandja vaatab, vau, et on töötanud Prangas, et seda töötajalt ma nagu tahan enda ettevõttes, et see on nagu see, mis nagu mind väga nagu inspireerib siia ettevõttesse panustamast. Et, ja läbi selle tegelikult, et kui sa lood sellise keskkonna, et siis see miks on juba seal sees, et töötajad saaks aru, et miks ma siin töötan, et ma saangi siin kasvada, areneda, kas ettevõttes iseselt või see, kui ma liigun näiteks ettevõttest välja, ja kui päriselt tööandja hoolib oma töötajates, siis töötaja jaoks jagada seda või öelda, et ma töötan Prangas, ei ole üldse mingi asi, et mida ma ei peaks välja ütlema, et vastu pidi, et ma tahangi jagada teistele ka, et meie juures on nagu väga nagu lahe töötada. Et kindlasti meil on ka nagu teemased ja probleeme nagu igas ettevõttes on, ja, aga ma arvan, et see üldine tunne, et see, et sinust hoolitakse isegi kui on raske, ma arvan, et see on hästi tähtis. Ja et selle miksiga muidugi on hästi palju seotud ka enda potentsiaali avastamine ja enne seda vestlust nii-öelda sinu kohta natukene infot surfates tuli välja ka hästi palju seda enda potentsiaali avastamist ja nii-öelda võib-olla teistel aidata seda avastada siis ka, et kas sul seal on ka mingisuguseid selliseid soovitusi meie kuulajatele, et noh, kuidas siis nii-öelda seda enda potentsiaali või enda potentsiaali avastada, enda miksi leida, et see nagu on niisugune lihtne asi, aga noh, hästi paljud ikki noh, natukene nagu noh, on keeruline võib-olla. Kindlasti, et see ei olegi võib-olla lihtne, et ma arvan, et alguses tuleb võtta lihtsalt aega ja mõelda selle peale, et miks üldse midagi teed, mida sulle teha meeldib, mis paneb su silma särama, millistel tegevustega aeg lendab, et ma ei mõtle ainult nagu hobisid, vaid ma mõtlen nagu töö juures ka, et kindlasti on töid, mida inimestele teha meeldib, et mõelda selle peale, et mis see minu tugevused on, et ja kui sa enda tugevustega tegeled ja sa nendesse panustad, neid rakendad, siis sa kasutad juba oma potentsiaali, aga sa pead olema teadlik selles, et kes ja mis sa oled ja mis panus sina saad anda. Et ma arvan, et sellest peaks nagu alustama ja oma potentsiaali saabki hakata ära kasutama ka läbi selle, et sa suhtled erinevate inimestega, et need, kes siin inspireerivad või kes panevad siin nägema asju hoopis teisest küljest. Ja kindlasti te olete sellest kuulnud ka, et kirjuta oma, ma ei tea, 10 sõbrale näiteks, et mis neid sinu juures meeldib, aga et nad tuleks näiteks spontaanselt see vastus nagu tagasi või kuidas see neile paistada on ja või nimeta, ma ei tea, 3 positiivset asja, et see annab ka tihti peale või küsiki näiteks, et milliseid omadusi sa minu juures näed ja sa saad päris palju infot juba läbi selle tegelikult ka, et kuidas sa teistele paistad, mis sul võib-olla päris palju kattuvad asju ka, mis tulevad sulle endale võib-olla ise üllatusena. Ja need on väga head nipid, mida meie soovitame ka kasutada ja see, millest sa alustasid, et pole korraks istuda ja hakkadagi mõtlema ja küsima küsimusi ja nii need õiged vastused ka tulevad, kas varem või hiljem, aga kindlasti meie arvates vähemalt see on otseselt seotud sellega, et kas sa oled tunnelik ja kas sa oled produktiivne oma töös. Küsiks veel sinu käest, et kui me raamatud brändi nimega sina kirjutasime, me lugesime hästi palju erinevaid uuringuid ja üks uuring tegelikult pani alusega meie ühisele miksile. Et see oli Gallupi uuring, mis rääkis sellest, et
85% töötajatest tegelikult, no võiks öelda, et lausa vihkab oma tööd. Ja meie jaoks oli see väga suur šokk ja me tahaks tegelikult anda oma poolselt panust, et seda numbrit siis teistpidiseks keerata. Aga kuidas sina arvad, et kuidas seda olukorda siis ikkagi saab parendada ja mida iga tööandja võiks teha selleks? Et ma arvan, et ilmselt üks asi on see, et kui tööandja valib töötajaid, et siis tuleb valida õigetele ametikohtadele õiged inimesed, et inimene saaks ka oma tugevusi rakendada, kui nii palju kui see vähegi võimalik on. Et ma arvan, et sellest kindlasti saab ka see algus, et inimesed siis saavad teha tööd, mida neil päriselt teha meeldib. Et selline teadlik inimeste valik on kindlasti üks asi. Ja ma arvan, et isegi kui inimene teeb tööd, mida tal võib-olla teha meeldi, siis tööandja saab omalt poolt luua muud keskkonda sinna juurde läbi siis erinevate hüvede näiteks või siis kui sa tunned piisavalt hästi oma töötaja, et sa suudad ka tööd ju teha mitmekesisemaks. Et võib-olla ja osa tööst võib-olla ei ole kõige meeldivam, aga sa saad näiteks pakkuda mingid lisaülesanded ja projektides osalemist. Et ma arvan, et need asjad on ka võimalikud. Et see, et siin me jõuame jällegi sellega tööandja brändingu juurde ka, et isegi kui sa võib-olla teed tööd, mida sul teha meeldi, aga sulle meeldib see ettevõte ja sulle meeldivad need inimesed, siis see mõnes mõttes leevendab seda, sest tegelikult ju kõik siin maailmas ei leia seda tööd, mida nad tahavad teha ja mõnikord sa peadki tegema just seda, mida sa nagu teed. Et kui ma prangast räägin, siis see pranga võib-olla, mis nagu meie võib-olla eelis on lihtsalt see, et meil on tõesti nagu noored inimesed tööl, kes alles alustavad ja neil meeldib ju mood ja olla selle moe keskel, aga kindlasti on ka selliseid võib-olla tõid, kuhu on nagu raskem inimesi leida ja võib-olla luua seda keskkonda, aga ma arvan, et tööandja peaks selle peale mõtlema, et kuidas viia seda kokku, aga jah, ma olen tõesti sellega nagu nõus, et tuleb nagu seda maailma selles mõttes nagu pöörata, et ei oleks nii suur protsent inimesi, kes ei tunne ennast nagu tööl õnnelikuna. Ja samas, kuna sellest teemast väga palju räägitakse, siis ma arvan, et inimesed aina teadlikumalt ikkagi teevad neid valikuid ja katsetavad erinevaid asju, et enam ei võib-olla ei jääda nii pikalt ühe tööandja juurde, kui sa tunned, et sa seda tööd tegelikult teha ei taha ja tehakse ka tihti palju projekti põhiselt või oma ettevõttena, et ja noored ka vahetavad palju rohkem töökohti, et saada erinevaid kogemusi, et see ka, jah. Taaskord meil on olnud üli põnev vestlus ja ma ei tea, me võiks tunde veel selle teemal rääkida, aga meie aeg hakkab kahjuks otsa saama, et äkki lõpetuseks sul on veel midagi, mida me ei ole su käes küsinud, aga mida sa tahaksid näiteks meie kuulajatega jagada? Ma arvan, et inimesed võiksid rohkem olla kohal. Et mõelda selle peale, et vaatamata sellele, mis sinu ümber toimub, siis sina mõjutad väga palju seda, mis sinu ümber toimub ja sina mõjutad inimesi enda ümber. Ja mul oli täna hommikul, oli meie promoti tiimiga koosolek, kus me rääkisime klienditeenindusest, usaldusest meeskonnas ja siis me jõudsime tegelikult sinna, et iga üks meist saab maailma paremaks muuta läbi selle, et me naeratame, ütleme positiivsed asju, märkame või hoolime teistest inimestest. Et kui sinu ümber on sellised inimesed või sinu ettevõttes on sellised inimesed, siis sa loodki sellise atmosfääri ja kultuuri, kus teised tahavad tulla ja kui sa ise jagad headust ja sa tahad inimeste elusid kuidagi paremaks teha või kuidagi aidata sama potentsiaali välja toomine, et siis ma arvan, sa muudadki läbi selle nagu maailm paremaks. Et ma arvan, et see võib-olla võiks see lõpumõte olla. Väga ilusti kokku võetud. Aitäh sulle ja aitäh meie kuulajatele. Kohtume teiega järgmisel nädalal ja tuletame teile meelde, et iga hetk on võimalik liituda ka meie persooni brändi veebiakadeemiaga. Meil on iga päevaga järjest rohkem lõpetajad ja tegelikult ma äärmiselt hea veel, et see aitab inimestel ka rohkem enda sisse vaadata ja siis kui need vastused küsimustele, kes ma olen ja mida ma tahan, on leitud siis oluliselt lihtsalt ka teadlikult persooni brändinguga tegeleda ja välja paista. Aitäh teile!
aitäh. Ja kui sa juhuslikult sattusid kuulama seda poole pealt, siis me tegelikult salvestame ka selle ja paneme YouTube'i üles, nii et kõigil on võimalik seda ka meie YouTube'i kanalis pärast järgi kuulata. Aga järgmise kolmapäevani nägemist! Tšau!